Et bien voilà, nous voilà pour deux jolis broutards de 18 kg là. Donc ça va faire 2 heures qu'ils sont en train de dorer là. Regardez celui du haut là, comme il est beau là. Là bien sûr la chaleur monte, donc il cuit plus vite. Donc là la bonne marinade là pour les arroser. Et voilà. Pas vilain. Pas vilain. Donc à la bûche de chêne, hein, comme d'habitude. Bonne marinade. Et le tout rejoué. Là il fait bien chaud. Donc j'en peux plus. Allez, à plus tard.